Tini tang salo Korbuk bwkhasteni Korbuk BRC Hall nogo Teacher Day haiya khe ba rwng phwrwngnairokni salno rwgwi Korbuk State IS bai khopjak 41 school haiya khe ba 41 rwngnokni joto rwng swrwngnai tei rwng phwrwngnairok pal baksa kheno tinini o Teacher Day haiya khe ba rwng phwrwngnairokni salno palai laikha. Tinini o Teacher Day o rwng phwrwngnairokno rwng swrwngnairok khum yapharwi kha kaham bo yaphar laikha. Tinini o pandao narwai wngwi kok narwk phaikha 43 Korbukni MLA borom gwnang Burba Mohan Tripura tei DCM Victor Debbarma tei Additional BDO Ranatosh Kumar Deb akosongno khobwi social worker Otindro Reang song. Hai normal ta. M Jatan Kumar S স্কুলের প্রধান শিক্ষিকা, উনি গত মাসে জয়েন করেছিলেন। তারপরে আমাদের সাথে এখানে এসে আমাদের এই উদযাপন অনুষ্ঠানটাকে সাফল্যমণ্ডিত করে তোলার জন্য। Puilao belai belai hambai ani joto phwrwngnai, ang sanchungo khe Tripura ya sara Bharat borsoni joto phwrwngnai phwrwngnaijwkrokno. Ang nijeno ebong aini tiniro je pal wngye amchaini chairperson phainairokno. Chwng oro jara retired teachers, kaham kwrwng kheno chwng ar jara retire ba pension jibon mane chakrini meyad payasni swkang jara thwijak, thwi thangwi tongpaio. Borokno chwng oro chwng mauni bokono sapai khlai hinkhe keha keha ni chakri khe nangmaya. Abo tini ma bangma se tini poro chwng tongo. Chakri maya, chakri khaio, khesu no paimaya. Abo wngbai boko ma samse. Hinkhe tre keha samsimo khe purbo chwng pore tongphuru o. Chwrai. Sir, nini bwkhaktwi rwng phwrwngnairokno kha kaham yapharna tamo rom rilaimo. Actually, ei je abo somaj bebosthano kaisa kaham khe twi dul tisa sonman rilaimo, bolaimo, responsibility. Chini daitwno sob theke besi. Master lama o him tongkhe satro cycle rok kaiye lai thangya. Master no wngkhe lai thang, lai yangnai nango. Master no khulumna o, kau sana o. Kahamni samungo chwng kintu tao khe tma chini somaj bai chini abo din ma brom rilaimo kwrwi kha de wngkha. Sikok dibos ang jotono koina scooty kaiye, bike kaiye, satro se jotono samung sudu rwngmani siniya. Chini chwraini development abo din ma din wngkha. Chini elakani unnoyon. Abo bo kobong chuo. Jara master rok lama o him tongma nukhe chakri painai no phongtho, tre school ni master phongtho, brom rilaine na o, brom le brom bai brom le, bugra no khe brom rilaine na o. Sir, tini to o salo hokom dodom khe nugo. He, rwng swrwngnani he khe bo student rok sak tharma bagwi je tin taklai the tongthokma hai khe nukjak khna. Sikok dibos joto salono bebak. Mauni hinkhe master, school o class teacher jodi satro no, oi, nang porikha wngnai ha, porikha fees twi phai hinkhe. Je satro porikha fees twi maya. Belai kha, bole jotokhon mam mane utsaher mejaje, Bangla kok bai jeta utsaher mejaje himani omo hai kha kuar yapharwi joto mangni abo master no brom belai khe taklai naithothok ebong tongthothok. Hambai sir.